près de la tombe que j'ai retrouvée avec tant de peine, un peuplier tremble grésille dans le vent d'automne, qui ramène sur un bref soleil les nuées jaunes et grises. Une croix de chrysanthème rose couchée sur le gravier de marbre. J'ai cru qu'il y avait une abeille morte prise au cœur des pétales. Mais touchée du doigt, c'est une de ces fausses abeilles qui hantent les jardins d'octobre. Pas une fleur à jeter là. Il y a peut-être des parents qui vivent encore. Les rechercher, leur écrire. Mais quoi? Un homme se souvient ici. C'est tout. Tout est si simple. Mort pour son pays. 25 ans. C'était hier. D'autres maintenant vivent où nous vivions jadis, dans ces sombres paysages faits de sapins et de pâturages, que des murs écroulants où s'accrochent les fusils rayés d'une ombre couleur de neige. Un autre monde. Mais le soleil était si doux parfois, que le goût de notre vie ancienne nous revenait aux lèvres, et nous restions sans rien dire. Puis d'un bond, debout, déjà tu dessinais du sabre nu quelques figures d'escrime, et les yeux aux jumelles, je recommençais à contempler, brouillés, bercés aux molles vagues d'un abîme d'air transparent, les forêts mortes d'un pays livré aux bêtes. Tu es près de moi, lèvres scellées, une vie accomplie. Si brutal qu'ait été cet accomplissement, comment y songer avec l'ombre même d'une tristesse? Mais tu trouves peut-être que j'ai la résignation bien facile et l'amitié peu sûre, car voici qu'un rosier redevenu sauvage me touche au bras, comme pour me rappeler près de ta tombe. Et comme j'essaie de me dégager sans comprendre, il insiste, et la manche de mon manteau se déchire. Ah, mon ombre d'un instant sur ta croix de chrysanthème était plus légère qu'une abeille, mais trop lourde à ton sommeil, parce que c'est une ombre terrestre. Et qui sait quel sursaut est venu rompre ta torpeur? Quelle plainte tu as essayé de toutes tes forces de jeter jusqu'à moi comme un cri? Maladroite comme tous les appels de ceux qui sont hors du temps, os ou murmure à ceux qui l'emprisonnent encore. C'est pourquoi je n'ai pas su l'entendre. C'est pourquoi les vivants ne les entendent jamais.